Rongthang MAC constituency keparlo Bhelapara pen Amguri adak kacheleng atovarpi kasemar patang ponsi rat atum aning ingsamjin pen cheleng longlo. Bonta non malom Bhelapara pathu aklam along longle kethok dumper atum akele longle karthang pen keroi ajok tovar abang hilik nangchemanbom asonsi thekpon longlo. Lahelo Bhelapara pen Amguri kacheleng atovar. Labangso atovar kedamtang penang an aningkan pen kaheno ajok rat atum kacheleng penang an akesung dolo. Bonta MP Horen Sing Bey ahin pen bor-i ponsi rat aphan mesen atovar iksip semar ponlo. Laso ajok rat atum setame penang an aning kangsam dolo. Bonta non malom Bhelapara pathu aklam along longle kethok amen pen longle keroi adumper nerlo sini pacheleng ajok tovar kasemar tang ningkan isi plengple akosi nangheno thu-et khangjanglo. Bangso pathu aklam along longle kethok amen pen dumper atum akele longle karthangsi nerlo sini bangso atovar pacheleng ponlo. Pathu aklam abangke mesenpo, bonta isi kesung kachetong nangji abangke tovar jongsi heno-et pulote aningkan ningkansi rat atum kacheleng abangke kesung chetong thu nangpo pusi rat atum pen ningje pon rinti. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.